Le masque oublié. C'était un soir lourd et humide, comme la gosse en connaît tant. Que un dos qu'on appelait Ken rentrait du marché d'Alaba où il vendait des câbles et des coques de téléphone. Il prenait toujours la même ruelle pour éviter la foule, une ruelle où s'entassaient des sacs d'ordures, des tôles rouillées et des cartons détrempés. Ce soir-là, il trébucha sur quelque chose de dur et sculpté. En se baissant, il découvrit un masque en bois sombre, craquelé par le temps, mais dont les yeux luisaient comme deux braises. Intrigué, Ken le ramassa et le glissa dans son sac. Il n'entendit pas le léger sifflement qui semblait sortir du masque. Cauchemar partagé. Cette nuit-là, Ken fit un cauchemar. Un homme drapé de tissu indigo, le visage caché par un masque identique, l'appelait. « Viens, hérite. » Le lendemain, au lycée, Folak, une camarade calme, toujours plongée dans ses livres, avait les traits tirés. Elle avoua avoir rêvé du même masque. Plus tard, Tind, fils d'un chef de gang du quartier, les aborda brutalement. « Vous aussi, vous l'avez vu ?» Leur malaise grandissait, 3 jeunes, 3 cauchemars identiques. Le pacte. Le soir, poussés par une force qu'ils ne comprenaient pas, ils se retrouvèrent au même endroit, la ruelle où Ken avait trouvé le masque. En le posant au sol, une brume sombre se mit à tourbillonner autour d'eux. Une voix résonna, grave et lointaine. « Vous êtes les héritiers. Choisissez l'équilibre ou semez le chaos. » Pris de panique, ils voulaient fuir, mais leurs pieds refusaient de bouger. Finalement, comme guidés, ils se tinrent par la main. Le masque vibra, et une chaleur se diffusa dans leur corps. Un pacte venait d'être scellé. Les marques d'Obéa. Le lendemain, Ken remarqua une marque tribale gravée comme une cicatrice sur son épaule. Folak, elle, découvrit des signes mystérieux sur ses poignets. Tind trouva un symbole dans sa nuque, visible seulement sous un certain angle. Ces marques semblaient bouger sous la peau, comme vivantes. Ils comprirent qu'ils ne pouvaient plus revenir en arrière. Premier pouvoir. Ken réalisa sa force nouvelle quand il souleva, sans effort, une plaque de métal tombée sur un commerçant. Folak, en regardant un camarade, entendit ses pensées les plus honteuses. Tind, lui, vit furtivement une vision, une ruelle, des cris, le masque en flammes. Le soir, ils se retrouvèrent sur le toit d'un immeuble abandonné. « On doit apprendre à s'en servir, » dit Folak, plus décidé que jamais. La prophétie brisée. Tind commença à avoir des visions plus claires, le marché d'Alaba en feu, Ken, blessé, tenant le masque. Il hésitait à tout raconter. Il avait peur que ça change leur avenir. Finalement, il confia ses peurs à Folak, qui comprit la gravité, le masque attirait le malheur autant qu'il donnait du pouvoir. Le prix du pouvoir. Folak fit des recherches dans de vieux grimoires Yoruba que son grand-père gardait précieusement. Elle découvrit la légende d'Obéa, roi mythique qui avait enfermé son pouvoir dans un masque. Mais quiconque l'utilisait voyait sa vie se consumer peu à peu. Ils comprirent qu'à chaque utilisation, une partie de leur énergie vitale disparaissait. L'homme en noir. Un soir, alors qu'ils surveillaient le masque, un inconnu apparut. Vêtu de noir, portant un bâton sculpté de tête de serpent, il les observa. « Rendez-le, enfant. Vous jouez avec des forces qui vous dépassent. » Ken refusa. L'homme recula, mais laissa derrière lui un avertissement. « Baba Alakoro sait que vous l'avez. » Le marché en flammes. Comme dans la vision de Tind, le marché fut attaqué. Des hommes masqués, guidés par des esprits invoqués, semèrent la panique. Ken utilisa sa force pour protéger les vendeurs. Folak, d'un geste, dispersa un esprit de feu. Tind guida les gens grâce à ses visions pour éviter le pire. Quand la fumée se dissipa, le masque avait disparu. Serment sous la lune. Au bord du lagon, sous la lune, les trois se retrouvèrent. Le masque avait été volé, mais ils restaient liés par leur marque et leur pacte. Folak proposa un serment. Peu importe où il est, nous jurons de le retrouver et de protéger ce pouvoir. Ils posèrent leurs mains l'une sur l'autre. Dans la nuit, leurs marques brillèrent, comme pour sceller ce serment.